Ok, amigo, mi nombre es Noel Matute. Un saludo para todos los admiradores de YouTube y Facebook. Vine a diagnosticar un 95 Ford Mustang 5.0 el motor. El problema que está pasando es que da cranky pero no start, o sea, es tarea pero no prende. Entonces quiero ver qué es el problema que está pasando. Aquí tengo mi manómetro de presión. Tengo un manómetro de presión, voy a abrir la llave y vamos a ver si tenemos gasolina. Ok, aquí tenemos buena presión ahorita. Ok, quiero ver qué es lo que no hay. Tenemos buena presión de gasolina. Ahora aquí tengo mi line oil, el teste para los pulsos de los inyectores. Quiero chequear si hay pulso de los inyectores. Okay. Aquí tengo mi switch, voy a darle cranky. Perfecto, está bien. Entonces no sé si se logra apreciar bien, si se mira bien. Ok, ahora voy a ver, tenemos gasolina, tenemos pulso de los inyectores, voy a ver si hay chispa. No hay chispa. Ok, conclusión. ¿Está el Alfredo ya? Claro. Conclusión, tenemos a distribuidor nuevo. Ok, vamos a ir a ver la computadora esta nueva. Ok, la computadora. Amigo, se va a meter ahí y va a enfocar ahí porque le anda la cámara. Esa es la computadora, esta es la computadora. Ok, ahí la computadora está nueva. Okay. Entonces, si la computadora está nueva, el distribuidor está nuevo, la bobina aparentemente se ve nueva, entonces voy a chequear que le llegue 12 voltios y tierra. Ok, tenemos tierra, está bajando el cargador. A ver si está abierta la llave. Vamos a cerrar la llave. Ahí tienen que haber 12 voltios ahí. Okay. Tenemos 12 voltios, 11 porque ya está bajando un poquito, pero casi normalmente estamos bien. Entonces, porque está bajando un poquito el cargador. Tierra, tenemos tierra, perfecto. Ok, si tenemos tierra, tenemos 12 voltios, entrada y salida, quiere decir que puede estar dañado el primario o el secundario, el pollo. Ahora voy a darle cranky, quiero ver si saca el pulso. Tierra, ok, aquí van a ver 12 voltios, pero ahorita se va a convertir en tierra. Guacha esto, ahí está, tierra, 12 voltios. Como este pulso, entonces no lo puede determinar, no lo puede determinar, porque aquí solo con el osciloscopio lo puedo, porque es pulso esto. Ok, entonces aquí, entonces sería 12 voltios y tierra. Quiero ver algo aquí. Es ahora sí, me había fallado el tester, ahora sí. El pulso, ok, estamos bien. Entonces voy a cerrar la llave para que no se me baje la batería. Ok, aquí ya no se me va a bajar la batería. Conclusión, tenemos tierra, tenemos corriente, tenemos pulso, tenemos gasolina, lo que no hay chispa, entonces no prende por chispa. Quiero darle una inspección al pollo. Yo no me voy a confiar porque el pollo esté nuevo, no me voy a confiar, voy a inspeccionarlo. Ok, quiero quitarlo a ver qué le miro, porque no me voy a confiar. O sea,
cosas pueden ser nuevas, pero voy a revisarlo bien, a ver qué es lo que está pasando. Aquí está pasando algo raro. No me importa que el código sea nuevo, pero puede salir defectuoso o algo pasó, porque no hay chispas en la secundaria. En el primario puede haber, o el secundario no sale. Ok, de nuevo. Okay. Pues aquí está el problema, ¿eh? O sea, el código está explotado. ¿Cómo va a prender? Si digamos no entra la corriente, digo, la corriente, el positivo y negativo entra, pero no sale por el secundario. Este es el secundario, primario, secundario. Entonces, ¿cómo va a prender? Jamás va a prender. Bueno, esta es la primera parte del video. Vamos a buscar un código nuevo ahorita y les aseguro que con eso va a prender 100%. Ahorita paramos y